Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Удмуртиын доноръёс тросгес луизы. Мемен ӵошатыса, вирлы кулэяськисьёсты юрттыны мылкыд карисьёс ог 7 процентлы йылӥзы. Туннэ сыӵе адямиос элькунын 17 сюрс котыр лыдъясько. Пичи Пурга ёросысь лыдӟиськонниос выль книгаосын узырмизы. Одӥгез книга Пичи Пурга ёросэн герӟаськемын. Со Пугачёвын но Россиысь мукет интыосын луэм пуштылонъёслы сӥземын. Асьме спортсменъёсмы Америкаысь азвесь но бронза медальёсын бертӥзы. Паравелоспортъя дунневыл чемпионатын Сергей Пудов но Арслан Гильмутдинов асьсэды данъямон возьматӥзы. «Поликлиника черодъёстэк» нимаськись проект улонэ паськытгес пыӵалоз. Элькунысь вань больницаос табере каръёсысь но, гуртъёсысь но выль сӧзнэтъя ужаны кутскозы. Та проект эскерон вылысь ужаны кутскиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёвлэн кичӧлтэмезъя куинь толэзь талэсь азьло. Отчы пыризы Ижкарысь ньыль поликлиникаос. Ӵектослэн емышъёсыз паймытӥзы. Та эмъюртъёсын сизьым поллы тросгес луизы врачъёс доры информатъёс пыр гожтӥськисьёс. Интернет пыр гожтӥськемъёс кык поллы йылэмын, нош ӝожтӥськонъёс кулэсмизы. Матысь дыре больницаосы выль компьютеръёс, регистратураосы трос каналъем телефонъёс вуозы. Сӧсыръёслы нимысьтыз кабинетъёс усьтӥськозы. Ӵектослэн валтӥсь ужпумез — больницаосысь черодъёсты быдтон. Та сярысь нош ик тодэ вайытӥз элькун кивалтӥсь клиника-диагностикая центрын ужасьёсын пумиськон дыръя. Татын али гинэ регистратуразэс выльдӥзы, табере 10 укно ужа, эмкартаос одӥг интыын, врач доры инфомат пыр гожтӥськыны луэ. Удмуртиын доноръёс тросгес луизы. Миымен ӵошатыса, вирлы кулэяськисьёсты юрттӥсьёс ог 7 процентлы йылӥзы. Туннэлы сыӵе адямиос элькунын 17 сюрс котыр лыдъясько. Элькунысь эмчиос доноръёсты утчаса нимысьтыз ёросъёсы потало. Автомобиль пушкын эмкабинет, лаборатория. Вир басьтонъя станция вуылӥз Якшур-Бӧдьяе. Доноръёс черод ик кылдытӥзы. Эльвира Вахрушева туннэ 22-тӥ ползэ ни вир сётыны вуиз. Кызьы ке но адямиослы юрттон, кинлы вир уг окмы, соослы юрттэт мед луоз шуыса. Малпай, быгато-а, уг-а сдатьтыны шуыса. Азьло но озьы кутски вал. Кыӵе мынам здоровье луоз. И озьы ик мынӥ но мынӥ сдатьтыны. И ан каждый ар сдатьтӥсько. Туннэ Удмуртиын 17 сюрс пала доноръёс лыдъясько. Соос пӧлысь 30 процентэз ӵапак таӵе автолаборатория пыр вирзэс сёто. Нимысьтыз пусъём: ваньмыз со дунтэк. Адями дась юрттыны, ӵемысь утьыны мукет адямиез. Эмчиос пусъё, сыӵе адямиос Удмуртиын тросгес луо. Туэ, кылсярысь, нырысьсэ вир сётӥсьёс ог 7 процентлы йылӥзы. Якшур-Бӧдья ёросын но доноръёс трос. Трос лыктэмын адямиос, учкисько. Сознательно, наверно, лыктэмын. Милям луо трос автодорожный травмаос, федеральный сюрес вылын улӥськомы, и, наверно, малпало, что соослэн вирзы кинлы ке но юрттоз шуыса. Туэ тямыс толэзь ӵоже эм ужъюртъёсы 16 сюрс доза вир но солэн компонентъёсыз вуттэмын. Со кутӥськиз 5 сюрслэсь трос висисьёсты эмъяны. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. 840-лэсь уно улосчиосмы быръёнъёсы пыриськизы ни. Со сярысь ивортэ элькунысь быръёнъёсъя ӧри. Ӧнерчиос чакламъя, вуоно арня пумын дырызлэсь вазь куара сётӥсьёслэн лыдзы трослы йылоз. Соку улосчиосмы тодозы ини, быгатозы-а соос 14-тӥ куарусёнэ быръёнъёсъя участоке вуылыны. Дырызлэсь вазь куара сётон кутскиз 3-тӥ куарусёнэ. Кинлэн огъя куара сётон нуналэ, 14-тӥ куарусёнэ, улон интыезъя быръён участоке лыктыны луонлыкез ӧвӧл, али ик ини отчы вазиськыны быгатэ. Быръён участокъёс нуналлы быдэ ужало. Дырызлэсь вазь куара сётон 13-тӥ куарусёнозь кыстӥськоз. Нош 14-тӥ куарусёнэ асьмеос Удмуртилэсь тӧрозэ быръём. Озьы ик шаерысьтымы куд-ог муниципал кылдытэтъёсын ас коже кивалтон ёзъёсы ватсаса быръёнъёс ортчозы. «Калашников» концерн ваньбур поттонзэ кык поллы йылэтоз. Матысь куинь аръёсы арлы быдэ 300 сюрс пыӵал тӥрлык поттыны чакламын. Со понна концернэ пырись предприятиосын ужан корпусъёс но отысь оборудование выльдэмын-воштэмын луоз. Выльдӥськонъёсын ӵош концернлэн продукцизэ вузан инты утчан ужез но вань. Угось Россиысь куд-ог промышленной предприятиослы пумит санкциос ялэмлэсь азьло «Калашников» концернын поттӥськись 90 процентэз граждан пыӵал тӥрлык США-е кошке вал. Табере заводлы мукет заказчикъёсты утчано. Удмуртиын Россиысь калыкъёслэн ассамблеязылэн ёзэз кылдӥз. Туннэ Элькун Эшъяськон юртын со сярысь ужкагазэз юнматӥзы. Улосвылысь мерлыко ӧрен кивалтоз Алексей Загребин, история, кылъя, культурая но наукая институтлэн кивалтӥсез. Удмуртиын 30-лэсь трос йӧскалык культурая огазеяськонъёс. Соосты огазеян, эшъяськытон — ассамблеялэн ужпумез. Россиын 76 улосъёсын таӵе ассамблеяос ужало ни. Сое Удмуртиын кылдытон элькунмы понна бадӟым вамыш. Сыӵе ассамблея, со общественное движение. Но со луэ как сыӵе инструмент, кудӥз юрттэ сыӵе, ну, шуом, нациез кылдытыны, огъя российской нациез. Малы ке шуоно, асьмеос ваньмы, кин асьмеос шуиськом, Россиялэн гражданъёсыз, ведь, гражданинъёсыз, яке россиянинъёс шуиськом. Соин ик вот со сыӵе мылкыд, что асьмеос зэмзэ но одӥг кадесь, одӥг семья. Пичи Пурга ёросысь лыдӟиськонниос выль книгаосын узырмизы. Покчиослы но школаын дышетскисьёслы бичетъёс, энциклопедиос вӧзы эшшо одӥг тунсыко книга интыяськиз. Солэн пуштросэз Пичи Пурга ёросэн герӟаськемын. Россиысь гожъяськисьёс Пугачёвын пуштылонъёс сярысь книга гожтӥзы. Школаысь соку ик лыдӟиськонние. Укмыс аресъем Анялэн книга бамъёс пыр пӧртэм геройёсын тодматскыны но тунсыко учыръёс сярысь тодыны яратоно ужез. Нылаш пичи дырысеныз ик трос лыдӟиське, туннэ тужгес кельшымон книгаосыз но вань. Мыным кельше про детективы лыдӟыны и про кроликов. Озьы ке но лыдӟиськонниысь книгаос ӵем уг вошъясько. Тросэз бичетъёс Совето Союз вакытысь кылемъёс. Соосты лыдӟиськисьёс шер юало. Ӵемысь энциклопедиосты, история но чеберлыко литератураез куро. Ӵапак соосын лыдӟиськонни матысь дыре узырмоз. Федерал программая библиотекае 500 пала выль книгаос вуозы. Вань отын пӧртэм нылпиослы книгаос, туж чебересь, туж яркытэсь, буёлоесь, вань отын егитъёслы книгаос, дышетскыны книгаос, и вань книгаос, кудъёсыз, ну, сӥземын пӧртэм отрасльёслы: экономикалы, психологиялы, историялы. Куд-огез выль книгаос вуэмын ни, соос пӧлысь одӥгез Россиын луылэм шуэрес учыръёслы но пуштылонъёслы сӥземын. Гожтэмын отын Пугачёвоез бугыртӥсь кышкемыт учыр сярысь но. Сначала Башкирия, если вы ещё помните, 26 мая 2011 года. И сразу же после этого, 3 июня 2011 год, это взрыв на 102-м арсенале в Удмуртии. Почему так случилось, из-за чего, рассказывается. Выль вуэм книгаосты ёросысь вань лыдӟиськонниослы люкылозы, нош али библиотекарьёс мукет уж бордын тыршо. Соос азьын валтӥсь ужпум пуктэмын: электрон книгаосын лыдӟон зал кылдытыны. Юргис Алексеев, Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тодмо суредасьлэн Николай Рерихлэн ужъёсыныз тодматскыны быгатозы Ижкарын улӥсьёс. Адӟытонъя галерея центрын солэн суредъёсыныз выставка ужа. Быдэс дуннелы тодмо ужъёсыз сяна, отын «Пакт Рериха» нимо ужкагазэз кылдытэмен герӟаськем материалъёс возьматэмын. Соос пӧлын пӧртэм фотографиос, книгаос но документъёс. Тодады вайытом, «Пакт Рериха» нимаськись ужкагаз гожтэмын 1935-тӥ арын Вашингтонын. Отын пусъем ужпумъёс лулчеберетэз утёнъя Гаага конвенцие пыртэмын вал. «Пакт Рериха» нырысь ик кылдытэмын вал лулчеберетэз утён понна. Художникъёслэсь ужъёссэс, скульпторъёслэсь ужъёссэс утён понна кылдытэмын вал та документ, ожгар дыръя но мир вакытэ. Озьы ик та пакт кылдытэмын вал лулчеберет удысысь ужасьёсты но утён понна, соослэсь правоссэс, соослэсь ужзэс утён понна. Аспӧртэмлыко ужрадлы дасясько Ижкарын улӥсьёс. Соос Удмуртилэсь тужгес бадӟым флагзэ кылдытыны тыршозы. Акция ортчоз 15 часын Киров нимо паркын. Студентъёслэн флешмобзы Элькун Конституцилы 20 ар тырмонлы сӥземын. Та ужрад улсын егитъёс удмурт шаерлэсь туж бадӟым куншетсэ кылдытыны малпало. Россия Федерациысь улослэн трос адямиослэсь кылдытэм флагез нимын заявка сётэмын ни Россилэн рекордъёсын книгаяз. Акцие 500-лэсь трос адями пыриськоз. Спорт удысысь. Асьме спортсменъёсмы Америкаысь азвесь но бронза медальёсын берытскизы. Отын паравелоспортъя ӵошатсконъёс ортчизы. Сергей Пудов но Арслан Гильмутдинов дунневыл чемпионатын асьсэды данъямон возьматыны быгатӥзы. Зэмос воргоронъёсын тодматскиз Надежда Николаева. Та мынам бронзовой медале, со гожтэмын тайм-триал гонка. А та серебро, та гожтэмын Road Race. Road Race, то есть групповая гонка вал. Кык медаль. Та кык дуно но дано медальёс Сергей Пудовлэн трос но дугдылтэк ужамезлэн емышъёсыз. Толэзьёсын со тренировкаосын ышылӥз, ачиз бордын ужаз, семьязэ но яратоно нылашсэ адӟытэк. Тыршемез юнме ӧз лу, дунневыл чемпионатысь со кык медальёсын берытскиз, азвесь но бронза. Сергей верамъя, вормиз шуыса валаз, пьедестал вылэ кыкетӥзэ султэмез бере гинэ. Туж шумпотӥсько со результатлы. И ваньмызлы бадӟым тау верасько. Бронзовый медаль завоевать кари, сразу же жингыртӥ подругалы мон жингыртӥ, и через скайп вераським анаен ӵош. Семьятэк вормыны ӧй быгатысал, шуэ Сергей. Яратоно пизы понна чыжы-выжыосыз туж сюлмаськизы. Чемпионат мынон вакытэ рос-прос ӧз изьы Арслан Гильмутдиновлэн семьяез но. Воргорон вера, вормонзэ, со кыкетӥ инты басьтӥз, пиосызлы сӥзиз. Спортсменъёсты Ижкарын но туж возьмазы, сяськаосын но пӧсь кичабонъёсын пумитазы. Вручить по букету цветов, чтобы, условно говоря, было с чем зайти домой жёнам, семьям, оправдаться за долгое отсутствие. Та дуннелэн чемпионатэз вал, шуом, нырысетӥез этап, шуом, вуоно олимпиада, кудӥз ортчоз кык ар ортчыса, шуом, Рио-де-Жанейроын, Бразилиын. Соин ик, шуом, та одӥгез этап, малпасько, оскыса верасько, шуом, асьме кыкез ик та спортсменъёс быгатозы асьсэды, шуом, кыӵе ке но умой формаын возьыны, но олимпийской шудонъёсы пырыны быгатозы шуыса. Та вормонъёс спортсменъёс понна берпуметӥосыз ӧвӧл. Азьпалан трос ӵошатсконъёс на. Валтӥсез Бразилиын радъяськись паралимпий шудонъёс. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс вайиз ужан арнялэн берпуметӥ нуналыз. Шутэтскон нуналъёсты тунсыко мед ортчозы. Ӟеч луэ.